J I Kathar lapen abitung atum alanglitum Karbi Lo Charli Asong aphan condemn nangji, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji pu anchot kalisi Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi Students Association pu adim, Kar Kidnappers Association pu J I Kathar laso comment kipi labangke Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe. Alangke inut Karbi Lo Charli Asong klemvek abang pusi alang Shillong kedo ahut alang ke president ta klemlonglo pu alang lason alang kachethan alam do. Seta inut alang lason KSA klem abang, anchot klem barim abang, anchot ta kali alang KSA klem ahut alang kachekrongset pulote alang Karbi Lo Charli Asong aphan alang boycott nangji, condemn nangji pu anchot kali kidnappers pu kipu abangke lake Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe lapen Karbi arat athengno, Karbi arat athengno lapen Karbi Lo Charli Asong aphan J I Kathar diya chohangvek nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong pen hangponlo. Pini netum Karbi Lo Charli Asong, dak Karbi longri apharman, Karbi khei apharman, Karbi pindeng sumpot apharman, dak kachingthur nangji asai along an sitame Karbi akhei atum aphan keraikomji aphan Karbi Lo Charli Asong atum arjap thip pensi do. Karbi Lo Charli Asong mahang kethek pen Karbi akhei kesung abangke pajokji aphansi Karbi Lo Charli Asong mahang patheklo. Seta pini laso asong aphan J I Kathar thangbak be atumi tumi dik keseng APHLC laso asong pensi J I Kathar abangke Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji laso kaningje abangke lake Karbi J I Kathar chi-envek nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen netum choningri do ingtung. Nangtum aphan kidnappers pusi nangpu laso apot nangtum pilo than? Pini laso adim alongsi netum pu ingtunglo. Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi pu adim kidnappers pu Karbi Lo Charli Asong aphan le lake kipu kali. Seta Karbi akhei aphansi lake kipulo pu abangke lake netum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen netum pulo. Laso kipu thak, aputhak abangke netum J I Kathar aphan sitame netum pinrem ponlo. Pen